Anjay untung gak kena mobil polisi, kalau kena rugi dong. Mana yang tadi nyenggol Ana? Ana bantai semuanya, awas. Semua minggir. Ana ada urusan dulu bentar sama busok jagoan ini. Maksud kamu apa tadi nyenggol-nyenggol? Kurasakan ini. Tetengge tetengge tengge tengge tetengge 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 tengge tengge. Teman-teman aku mohon like, komen dan subscribe ya teman-teman. Aku doakan kalian puasanya tamat amin.